Telespetadores, relasiona ho falesimentu Papa Francisco nian ohin, iha Dili, Arsebispu Arkidioseze Dom Virgílio Cadeado do Carmo da Silva, SDB, sei hato'o liafuan ruma ba sarani Katólika Timorense husi Câmara Eclesiástica Lecidere Dili. Tuirmai, ita akompaña hamutuk. Ho laran triste, momentu ida-ne'e hakarak atu konfirma ba povu Timor tomak, liuliu sarani doben sira hotu, kona-ba Sua Santidade Papa Francisco ninia mate ne'ebé foin ita rona. Entaun, hakarak atu konfirma fila fali, simu diretamente telefone ida husi Vatikanu, mai husi Monsenhor Marcos Prizi, hodi fó-hatene mai katak nia iis kotu, iha tuir oras Roma ninian, Itália ninian, tuku 7 liu minutu 35, ne'ebé ita-nian karik tuku 3 lokraik liu minutu 35. I notísia ida-ne'e loos duni halo ita hotu laran todan, triste, tanba ita hotu foin mak fulan hirak liubá, ita sente ninia prezensa iha ita-nia leet. Ita-boot sira hatene didi'ak karik nia fila husi Timor, nia fila husi Timor, nia repete nafatin dehan katak, "Sono innamorato con Timor." Katak ha'u-nia fuan ne'e iha hela Timor. Ha'u-nia domin ne'e iha hela Timor. I liafuan ida-ne'e nia la ko'alia iha fatin barak. Iha Timor mak nia espresa ninia liafuan ida-ne'e mai ita sarani. Ne'e duni ita loos duni katak la'ós de'it mak ninia vizita nia ita foti hela nia fuan, maibé ita mós loos duni ita sente tebes oinsá Papa Francisco ninia prezensa, ninia domin mai ita timoroan sira, iha loron tolu nia vizita iha ita-nia leet. Ne'e duni ho sentimentus ne'e hotu, ohin hakarak atu konvida, loos duni nu'udar ema, ita hotu laran triste, laran todan, tanba lakon Papa ida ne'ebé ita hotu hadomi, maibé nia mate loos iha domingu de, iha loron Páskua ninian, mate loos iha loron Páskua. Tan ne'e hakarak atu konvida sarani hotu, mai ita atu reza ba nia. Mai ita hotu reza ba nia. I ohin ha'u ko'alia ona ho Prezidente Konferénsia Episkopál, Monsenhor Dom Norberto Amaral, nia fó-hatene mós atu hahú aban dadeer husu ba pároku sira, atu iha parókia hotu-hotu iha Timor nia laran, ne'e duni ha'u hodi Prezidente Konferénsia Episkopál no Sekretáriu Bispu Maliani nia naran hakarak atu konvida pároku sira hotu, atu hahú aban dadeer ita, ida-idak nia fatin, ida-idak nia parókia oferese misa espesiál ida ba iha Sua Santidade Papa Francisco ninia klamar. I depois konvida mós bispu sira mós sei marka, bispu dioseze ida-idak sei marka fali loron ida atu halibur kada dioseze. Iha ida-idak nia dioseze atu halo mós misa ida espesiál hodi hein, ita sei hein hela bainhira mak loron funerál ninian, i husi ne'ebá mós sei fó sai ba ema hotu, i ne'e mós sei marka fila fali loron ida, besik ba loron funerál nian ka, depois ou antes, tuir disponibilidade dioseze ida-idak ninian, sei halibur nia pároku nia sarani sira hotu, atu halo tan misa ida ba Papa ninian nu'udar dioseze ida-idak. Ne'e duni ida-ne'e mak ohin mensajen ne'ebé ita-nia Prezidente Konferénsia Episkopál husik hela mai, atu mós komunika ba pároku sira hotu. I hodi fó-hanoin mós ba pároku sira hotu, katak hahú aban dadeer, iha kuandu temi Papa nia naran, agora ho Papa Francisco ninia mate, to'o iha nia naran ne'e la temi ema ida nia naran, husik mamuk de'it. Ida-ne'e atu fó-hatene ba pároku sira hotu, tanba Papa mate ona, entaun agora to'o iha ne'e husik de'it hodi hein, to'o fali, ita simu fila fali Papa foun ne'e tuirmai. Ida-ne'e mak hakarak fó-hatene, i hahú aban mós, tuir toman iha fatin hotu-hotu ninian, Hanesan uluk wainhira Papa Bento mate, iha ita-nia nunsiatura loke atu bele konvida ita-nia na'i-ulun sira ho diplomata sira atu halo asina, sei bá hakerek sira-nia kondolénsia. Ida-ne'e sei komunika liuhusi protokolu sira ba nunsiatura ninian, ne'ebé sei halo iha Lecidere. I ba sarani hotu ne'ebé hakarak atu lori ai-funan ruma, oinsá atu reza ba iha liuliu Dili ninian, ita konvida sarani sira hotu, iha monumentu Lecidere ninian, iha Na'in Feto ninia ain, hahú aban 10 horas ba oin ne'e, sira ne'ebé hakarak atu halo orasaun espesiál ruma ba Na'in Feto, konvida sarani sira mai de'it iha Lecidere, monumentu Lecidere nia oin, Na'in Feto nia oin, tau ai-funan iha ne'ebá, halo ita-boot sira-nia orasaun, depois ida-idak fila fali. Entaun, por enkuantu, ida-ne'e mak bele komunika ba ita-boot sira, husu ba sarani hotu-hotu, oráriu buat ida-ne'e foin tiha ona, maibé ida-idak iha uma, ida-idak hanoin, reza ita-nia tersu, oferese sakrifísiu sira, ita halo, hodi oferese ba iha Amu Papa ninia klamar, i atu nune'e Nai Maromak mak sei haraik ba nia grasa ne'ebé nia presiza. Father, could you please resume the English because I'm from ABC News. On behalf of Episcopal Conference of Timor, I would like to confirm to all the Timorese people, especially the Catholics, on the news of the passed away of His Holiness Pope Francis. As all of us know, we follow the news that His Holiness, he passed away this morning at 7:35 Italy time. In Timorese time, around 3:35 in the afternoon. And I receive also a news from Monsignor Marcos Priesti, the former representative of the Vatican here. He contacted me personally, confirmed that news about the passed away of Holy Father. For this reason, today the president of Episcopal Conference invited all the priests of the three dioceses start tomorrow morning, will hold a special mass in each parish for eternal repose of His Holiness Pope Francis. And each diocese, they will arrange that each diocese will have also one special mass for the eternal repose of the Holy Father, depends to the time they will arrange during these days. And for all the Timorese people, the Catholics, those who wish to bring a flower or to pay their respect to His Holiness, we prepare the Jardim Lecidere in front here in Lecidere. They just bring their flower to lay down and pray, lay down the flower before the monument of Our Lady, and then they can pray their prayer for the Holy Father. That's the news. Father, do you have a planning? Desculpe, eu queria lhe pedir também se posso fazer só uma mensagem pela morte do Papa Francisco em português. Pode ser, obrigada. Em nome da Conferência Episcopal Timorense, queria confirmar a notícia do falecimento da Sua Santidade Papa Francisco, do Papa Francisco. Hoje recebi também um telefone do Monsenhor Marcos Prizi, era o representante do Papa aqui em Timor, me comunicou sobre o falecimento. Foi esta manhã em Roma, às 7:35 horas da Itália, e aqui em Timor, 3:35. O presidente episcopal conferência também pediu para todos os padres, párocos e os fiéis começam amanhã de manhã e começa cada paróquia organizar uma missa especial para a intenção do Papa Francisco. E depois, cada diocese organizará, segundo disposição de cada diocese, organizaria também uma missa cada diocese para a mesma intenção. Para Timor, o falecimento do Papa, para os timorenses, para os católicos, ficamos muito ligado à sua presença no mês de setembro, porque o Papa, quando deixou Timor, dizia que "sono innamorato com Timor". Então, ele levou com, a sua santidade levou com os timorenses no coração. Também o Papa também, os timorenses também, ficou também, o Papa está no coração do cada timorense. Então, fica mesmo esta proximidade com cada timorense. Então, esse momento é um momento muito comovente, especial, histórico. Sim, cada timorense sente mesmo esta perda, mas temos sempre coragem para continuar a rezar para o Papa. Enquanto cardeal, vai viajar agora para Roma brevemente. Estou a aguardar ainda as comunicações sobre o horário, não tenho ainda comunicação. Agora, primeiro, estou sobre organizar sobre o falecimento. Sobre a partida para a Itália, não tem ainda, não confirma o horário. Certamente será ter o horário para lá. Amanhã, a partir de amanhã de manhã, os timorenses podem vir prestar a sua homenagem ao Papa Francisco a partir das 10 da manhã aqui no Jardim do Lecidere. Para os governantes, para o chefe de Estado, chefe do governo e governantes, e os diplomatas, preparemos um livro de condolência, devia ser lá em nunciatura, mas agora com o ausente do responsável, então decidimos para na casa, na residência do bispo, será meter um livro de condolência para todos. Começa às 9, 10 da manhã, começa a assinar o carta, o livro da condolência. E para os fiéis, para prestar homenagem para Sua Santidade, disponibilizaremos o Jardim de Lecidere. No mesmo monumento de Nossa Senhora, com as flores, tudo, e depois as flores, depois tem uma oraçãozinha lá, depois começa. E essas, pelo menos até agora, são as orientações. E outros depois virá depois. Obrigada. Sua Eminénsia, sarani sira husu igreja atu se bele loke altár Tasi Tolu, ou se bele selebra misa iha altár Santu Tasi Tolu duké mai iha monumentu Nossa Senhora. Sin. Kona-ba Tasi Tolu nian, ita sei organiza duni. Maibé, tanba ita hotu hatene katak ita sei organiza duni, Dili ninian, ami seidauk deside, maibé iha hanoin hela. Hanoin hela, katak kuandu buat hotu loos ona, sira hotu ne'ebé disponibilidade, ita bele, sei haree mós tuir oráriu iha ne'ebá ninian oinsá, sei organiza misa ida ba sarani hotu ne'ebé iha meius, ita bá Tasi Tolu, sei organiza misa ida ba intensaun ida-ne'e. Maibé agora atu bá be atu kontrola uitoan ai-funan Tasi Tolu, ne'e ami hanoin di'ak liu mai uluk lai iha nasaun nian tanba, por enquanto ida-ne'e maka, buat seluk bele muda, ne'e? Agora, provizoriamente, notísia to'o lai, ne'e? Agora, ida bele, sujestaun sira-ne'e bele muda, wainhira ita ko'alia, ami ho mós sira ne'ebé iha ligasaun ho buat sira-ne'e hotu, ne'e? Misa Tasi Tolu semana ne'e laran? Ita sei haree ho mós, rona mós, sei akompaña mós notísia ne'ebá ninian. Agora, sei dehan ona, primeiru sei organiza uluk kada parókia sira hotu lai, i depois mak tama ba dioseze. Dioseze ninian Dili, to'o momentu ida-ne'e ami hanoin mós duni atu halo iha Tasi Tolu. I depois sei koordena fila fali mós ho instituisoens ne'ebé pertinentes ba iha be preparasaun sira-ne'e hotu. Sin, Sua Eminénsia, sarani sira mós husu se bele igreja koordena ho governu para aban bele fó lisensa ba públiku, tanba sarani sira hakarak atu bá halo orasaun iha Tasi Tolu. Di'ak, ida-ne'e, obrigadu ba sujestaun, i ida-ne'e tenke koordena lai, ne'e, provizoriamente seidauk ne'e, ita tau kedas lai, halai, ne'e, atu sira hakarak ne'e, sira mai uluk lai, ne'e. Depois, kuandu buat, ne'e, outro dia. Obrigadu ba iha be sujestaun sira-ne'e, depois sei haree. Sin, Kardeál, ha'u mós atu husu ita-boot nia pozisaun hanesan kardeál foun, karik bainhira atu halo eleisaun foun ba iha Papa foun karik, oinsá ita-boot sei partisipa ka lae? Tuir lala'ok ne'e, ha'u tama duni iha lista atu bá. Maibé agora seidauk, to'o agora seidauk iha komunikasaun buat ida. Ne'e duni ha'u labele seidauk ko'alia kona-ba buat ne'ebé seidauk iha komunikasaun. Agora daudaun ne'e tanba foin mak notísia kona-ba ninia mate, oinsá ita organiza, uluk ita rai-laran lai, depois mak ida ne'ebé tuirmai ninian, sei karik, hanoin iha loron iha tarde liu, loron ida rua tan, sei halo komunikasaun kona-ba buat ne'ebé ita putus. Father, Pope visit us in Timor-Leste last year. Could you please tell special message for all Timorese representing the church in Timor for the Pope dies? The special message. As I've told a while ago, that this Pope, His Holiness Pope Francis, for the Timorese is a very special, because during his last word to the Timorese people and to Timor, he was saying that, "I'm really in love with the Timor. I'm in love with the people, in love with Timor." And this is really a very strong message for East Timorese. I think that's why I think he's passed away. Of course, East Timorese, we feel a lot this loss. Oh, he's passed away. And this message, of course, will trigger, continue to trigger East Timorese to feel, to keep in our hearts this message to be alive in our hearts. That's why I think this is what, and especially now during these days that on the news of his passed away, we'll see how moves East Timor. We'll see the reality, how these words touch the heart of each Timorese. Sua Eminénsia, karik ita iha hanoin ruma para atu apelu ba sarani atu dada sai bandeira. Tanba ohin ami observa iha apelu. Tuir orientasaun ne'e, iha ne'e, iha bandeira Vatikanu ninian. Tanba be nunsiatura la iha, tanba iha ne'e kardeál, nu'udar kardeál, iha ne'e ami dada tiha ona. Ne'e duni iha nunsiatura, iha Lecidere, tanba ne'e iha kardeál ida, entaun nia iha autorizasaun atu bele uza bandeira Vatikanu, ne'e duni iha be rezidénsia kardeál ninian, ohin dada, ohin, depois de notísia ida-ne'e, ita dada tiha ona bandeira tuir nasaun nian. Ha'u hanoin parte, sem dúvida, iha Estadu ninian, sei iha komunikadu ofisiál husi parte governu, Estadu ninian, ne'ebé ha'u labele antisipa buat ne'ebé. Ha'u hatene katak sei iha buat ruma duni, maibé parte governu sei halo nian. Kona-ba misa kada parókia ne'e, ninia oras ne'e uniformiza ka lae? Ida-ne'e mak orsida depende mós karik ba dioseze mak sei uniformiza. Parókia ne'e orsida depende mós pároku sira ninia oras, buat sira-ne'e hotu, be depende ba husi ba sira-nia inisiativa. Ne'ebé ohin Papa, oh, deskulpa, Dom Norberto la to'o atu dehan ida-ne'e. Ne'ebé ne'e depende ba iha disponibilidade pároku sira nian. Ok. Não, obrigado. Obrigado. Yes.